Күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн этии саха киһитигэр былыр-былыргаттан мээнэҕэ этиллибэтэҕэ. Сайын устата хара көлөһүнү тоҕон үлэлэммит үлэ түмүгэ кыһын устата иҥэмтэлээх бэйэ аһын тото-хана аһааһына буолар. Маныаха нэһилиэнньэ бэйэ аһын ылан амсайарыгар сыллата улуус киинэ олохтоохторугар анаан тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын киэҥ дьаарбаҥка атыыта ыытыллар. Бу күн спортсаал иһинэн-таһынан атыылааччы да, атыылаһааччы да үгүс буолла. Холобур, Дириҥ олохтооҕо Марфа Пинигина кэтэх хаһаайыстыбатын бородууксуйатын батара киирбит. Ынах иһиттэн үөһэттэн уонтан таха порция астаан кэллим. Манна ынах истээхпин, үрүҥ хара иһинэн порция оҥордум. Убаһа хаттата, убаһа хаана, убаһа быара, дыраһааҥка эмиэ ынахтан туйаҕыттан оҥордубут. Уонна ынах быарын туспа упаковкалаан аҕаллыбыт. Ону таһынан биһи хайыны быһа сир астыыбыт, дьэдьэн атыылаатыбыт, моонньоҕон хаптаҕас атыылаатыбыт, улуук улуукпутун аҕаллыбыт. Онон буолнай аһы аҕалан күһүн аайы маннык сылдьабыт биһи манна. Быйыл сүөһү үчүгэй туруктаах эмис тот кыстыкка үктэммит үтүө дьыла буолан, эт хаачыстыбата лаппа үрдүк диэн бэлиэтииллэр. Маннык дьаарбаҥка тэриллэрэ икки өттүттэн барыстаах. Ол курдук ынаҕа сүөһүтэ, хаһаайыстыбата, оҕуруота суох киһи чахчы бэйэ иҥэмтэлээх аһын сөбүгэр сыанаҕа хамаҕатык ылан хааччынар кыаҕа үөскүүр. Оттон сайын устата хара көлөһүнүн тоҕон үлэлээбит киһи үлэтин түмүгэ харчыга туран дохуот аахсар. Ол эрэн атыылааччылар эт аска анал туоһу справка сүүрүүтэ-көтүүтэ атахтыыр диэн санааларын үллэстэллэр. Холобур, биир күн тыа хаһаайыстыбата буоларыгар онно докумуон иһин ирдииллэр үһүтэ ыарахан баҕайы. Киһи кыайан онно биир күн буола бырааһынньыкка киһи кыайан ити докумуону кыайан ситиспэт да буоллаа дии. Онно мин итини олох сыыһа дьаһаныы тутабын бэйэм. Үлэ суоҕа иһин барыбыт биллэр. Онон манан дохуот киллэрэн оттон бу оҕолорбутун үөрэхтэн барыларын атахтарыгар туруора сылдьабыт. Александра Кириллина бу маннык тэриллэр дьаарбаҥкаҕа анаан-минээн кэлэн сыллата кыһыҥҥы аһын булунан барар. Быйыл балык арааһыттан ылан өттүк харалаах, илии тутуурдаах үөрэн-көтөн дьиэтигэр барда. Онно мин үөрэ-көтө бу балык ыллым. Балыгым чиир кураттан бэлэрэ аҕалан атылаатылар үөрэ-көтө ыллым. Үс чиир ыллым уонна куурусса үрүҥгүрүүлэр аҕаланнар эмиэ бу дьону эргэни үөрдэ-көтүтэ атылаатылар. Бу курдук үтүмэн үлэ түмүгүнэн кэлбит өҥ дьыл быйаҥын бырааһынньыга күн устата барда. Манна тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр спортивнай күрэхтэр, быыстапкалар ыытылыннылар. Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.